Sefydlwyd y ganolfan iaith uwchradd yma ym Porthmadog rhyw 8 mlynedd yn ôl bellach. Mae'r plant sydd yn dod yma yn hwyr ddyfodiad i Wynedd i'r ysgolion uwchradd yma. Da ni'n cynnig 3 chwrs mewn blwyddyn ac o gyfnod o 8 wythnos o hyd. Mae yna nifer helaeth yn dod wrth gwrs wrth reswm o Loegr, ond y tymor yma, fel mae'n digwydd, mae gennym ni tua 5 o blant o wledydd tramor, o megis America, un ferch fach o Lithuania, o Iwerddon, ac o wlad Pwyl. Mae yna nifer fawr o blant tramor yn dod, a rhai ohonyn wrth gwrs heb Saesneg i ddechrau gychwyn. Mae'r plant mae'r mini prawf yn golygu bod plant o flwyddyn 7 yn cael blaenoriaeth i ddod yma. Mae'r 2 ohonon ni'n dysgu yn y ganolfan, ac ar ddiwedd yr 8 wythnos, da ni'n cynnig o lofal i'r ysgolion sydd yn helpu'r plant mae'n ddatblygu'n bellach ac i wneud cynnydd pellach. Reit, bore da! Bore da! Reit, da ni'n mynd i adolygu. Beth ydi adolygu? Beth ydi adolygu, Philippa? Rhifais, da ni'n mynd i adolygu, reit? Rwan ta. Da ni'n dechrau bob dydd drwy adolygu. Mae hwn yn hanfodol, mae'n un o'r sgiliau o gyflwyno patryma. Da ni'n cyflwyno yn gyntaf, da ni'n cadarnhau beth da ni'n ddysgu drwy adolygu bob dydd. Golew, sut wyt ti? Da iawn. Mae cyfnod mor fyr yn fan hyn, mae rhaid i ni fynd nôl ac adolygu a chadarnhau drwy'r adeg. Da ni'n dechrau fan hyn, yn dechrau un efo patryma bydd y plant i hangen. Pethau fel cyfarchion enghraifft. Ac mae llawer iawn o'n dysgu ni mynd drwy ystym a goslefu a chanu a rapio ac yn y blaen. Pethau mae y plant yn gallu cofio, maen nhw'n cysylltu'r sŵn a'r gair. A mae dysgu ar y co wedyn yn dod rhywbeth arall sy'n hanfodol iddyn nhw o ran datblygiad ieithyddol. Ti'n bendigedig, mae pawb yn hapus heddiw. Tydi'r gwaith ddim yn ffurfiol, mae rhywbeth sy'n digwydd drwy'r amser rhwng y plentyn a'r athro. Ac os cyfyd cwestiwn, yna, ydyn ni'n mynd ar ei ôl o. Dydyn ni chwaith ddim yn cyfyngu'r plentyn i patryma sy'n cael ei pennu ymlaen llaw yn y ganolfan. Sheridan, mae'n ddrwg gen i, sut wyt ti? Wedi blino. Wedi blino. Gofyn cwestiwn i fi. Sut ydych chi'n gofyn cwestiwn i fi? Dwi'n hen. Ydych chi'n gofyn cwestiwn sut wyt ti i fi? Beth ydy cwestiwn? Sut ydych chi? Sut ydych chi pawb? Sut ydych chi? Sut ydych chi? Da iawn. Rwan ta. Dewch i ni weld, i ba ysgol, dewch i ni gael cwestiynau, i ba ysgol wyt ti'n mynd, Philippa? Gwrando ar y cwestiwn, i ba ysgol wyt ti'n mynd? I ba ysgol wyt ti'n mynd? Fi'n mynd i ysgol Bergen. Beth ydy, I go, dwi'n mynd, eto? Dwi'n mynd i ysgol y Berwyn. Pawb, dwi'n mynd i. Dwi'n mynd i. Reis, i ba ysgol wyt ti'n mynd? Dwi'n mynd i ysgol Dyffryn Nanlle. Da iawn, dwi'n mynd i ysgol Dyffryn Nanlle. Mikey, i ba ysgol wyt ti'n mynd? Dwi'n mynd i ysgol Porthmadog. Dwi'n mynd i, eto? Dwi'n mynd i ysgol Porthmadog. Da iawn. Rwan ta, ble ydych chi'n byw? Byw, rwan ta. Ble wyt ti'n byw, Anya? Dwi'n byw yn Penygroes. Yn Penygroes, da iawn. Ble wyt ti'n byw, Tirion? Dwi'n byw yn Canolfan. Llanuwchlyn. Ble wyt ti'n byw, Mikey? Dwi'n byw yn Abersoch. Yn Abersoch, da iawn, och, yn diwedd. Da iawn. Rwan ta, gwrandwch ar y cwestiwn yma. Ble rwy ti'n byw rwan? Ble roeddech chi'n byw? Ble roedd? Sut mae ateb? I used to live in. Beth ydi o? Ble roeddet ti'n byw ydi? Cwestiwn? Roeddwn ni'n byw. Pawb? Roeddwn ni'n byw. Roeddwn ni'n byw yn. Ble roeddet ti'n byw, Tirion? Roeddwn ni'n byw yn Manceinion. Reit. Mikey, ble roeddet ti'n byw? Roeddwn ni'n byw yn Philippines. Roeddwn ni'n byw yn Philippines. Ardderchog, da iawn. Ble roeddet ti'n byw? Anna? Roeddwn ni'n byw yn Groeg. Roeddwn ni'n byw yn Gwlad Groeg. Da iawn. Ble roeddet ti'n byw, Greta? Roeddwn ti'n byw... Roeddwn ni'n byw. Eto, ble roeddet ti'n byw? Roeddwn ni'n byw yn Lithuania. Yn Lithuania. Rwan ta, cwestiwn eto i chi. Da ni'n adolygu, reit, faint ydy dy oed di?
Faint ydy dy oed? Eto, faint ydy dy oed di? Rai, dwi'n gofyn cwestiwn. Dwi am mynd rownd eto, iawn? Faint ydy dy oed di? Sut mae ateb mewn brawddeg, sentence, brawddeg? Rydw i'n. Rydw i neu... Dwi'n, na fod. Rydw i a dwi'n. So, bod rhywbeth oed. Faint ydy dy oed di? Roedd yn... Na, faint ydy dy oed di? Eto. Dwi'n 13 oed. Dwi'n... Sut mae dweud un? Un. Eto. Un. Cwestiwn eto, Ania. Faint ydy dy oed di? Dwi'n 13 oed. Ardderchog. A ti, faint ydy dy oed di? Dwi'n 11 oed. 11 oed. O, dwi'n hoffi'r un ma rwan. Da iawn. Greta, faint ydy oed di? Dwi'n 11 oed. 11 oed. Ardderchog. Mae'r cwrs wedi sylfaenu ar gyfres o ddeialoga. A gyda ni'n dilyn hanes ysgol ddychmygol a phlentyn sy'n newydd i'r ysgol honno, sef y cymeriad Kevin. Helo, bore da, sut wyt ti? Helo, bore da, sut wyt ti? A mae'r plant wedyn yn dod i nabod y plant yma, pherchnogi'r deialog yma, a maen nhw'n wedi dysgu nhw ar eu co. Mae pob deialog wedi strwythuro'n ieithyddol, a mae yna gynnydd o ddeialog i ddeialog. Kevin ydw i, fi ydy Kevin Cool. Kevin ydw i, fi ydy Kevin Cool. Mae'n cynnig gwaith ymestynol, a wedyn maen nhw'n medru wrth gwrs wedyn disgrifio. A da ni'n gwneud llawer iawn o disgrifio cymeriadau gan ddefnyddio wedyn yn gallu symud i'r trydydd person. Mae ganddo fo, mae ganddi hi ac yn y blaen. Felly maen nhw'n gallu weld o yn digwydd a mae'r patrymau yma'n dod yn rhywbeth maen nhw'n medru ddefnyddio. Rwan dwi isio i chi ymarfer deialog un efo partner. Iawn? Un person yn Kevin, un person yn Thomas. Iawn? Problem? Nag oes? Dim problem? Da iawn. Helo, bore da, sut wyt ti? Iawn, diolch. Pwy wyt ti? Kevin ydw i. Fi ydy Kevin Cool. Kevin Cool, ie? Ia, pam? Os gen ti broblem? Rwy ti'n gwisgo... Wps. Nag oes. Oes gen ti... Oes. Oes gen ti... Problem. Pam? Rwy ti'n gwisgo clasysau. Ydw, pam? Helo ysgol. Dim clasysau yn yr ysgol. O, tollol i ydi hwn. O, da iawn chi, da iawn. Helo, bore da, sut wyt ti? Iawn, diolch. Pwy wyt ti? Kevin ydw i, Kevin Cool. Kevin Cool, ia. Ia, pam? Os gen ti problem? Nag oes, ond mae gen ti problem. Pam? Rwy ti'n gwisgo clasysau. Ydw, pam? Rheolau yr ysgol. Dim clasysau yn y ysgol. O, tychole ydw hwn. Iawn ta Ania, fedri di disgrifio mwy ar Kevin? Mae ganddo fo dw. Ne, dw, beth ydi palu wedi hwnna? Ddim dw, beth ydy di'n deud? Di. Di. Eto? Di. Di, da iawn. Beth arall? Mae ganddo fo sgorff a coch a gwyn. Coch a gwyn, oes. Sheridan, beth mae'n hoffi wneud? Beth mae Kevin yn hoffi? Ydy o'n hoffi pêl-droed, rygbi? Beth mae'n hoffi? Mae o'n hoffi bygio a gwrando ac gerddoriaeth. Da iawn, gwrando ar gerddoriaeth eto. Gwrando ar Gwrando a gerddoriaeth. gerddoriaeth mae'n hoffi. Oes ganddo fo anifeiliaid anwes, Mikey? Oes neu nag oes? Oes ganddo fo? Oes ganddo fo? Ti'n siŵr? Oes ganddo fo anifeiliaid? Nado. Nag oes, eto. Nag oes. Nag oes, does. Nag oes, does. Ganddo fo ddim anifel anwes. Da iawn, does ganddo fo ddim anifeil anwes. Iawn, da iawn chi.
Mae'n hollol greiddiol dweud y gwir bod y plant yma yn cael hwyl, bod nhw'n mwynhau'r dysgu. A da ni'n neud hyn drwy amrywiaeth o weithgaredd a mae yna beth myrdd o gani'n digwydd yma, actio, a mae yna lot o symud ac ati yn y gwersi. Reit ta, adolygu'r tywydd. Ar fy ôl i, mae hi'n oer. Mae hi'n oer. Mae hi'n boeth. Mae hi'n boeth. Mae hi'n braf. Mae hi'n braf. Mae hi'n gymylog. Mae hi'n gymylog. Mae hi'n stormus. Mae hi'n stormus. Reit, Abi, beth ydy'r tywydd heddiw? Mae hi'n oer. Da iawn ti, mae hi'n oer. Ciren, beth ydy'r tywydd heddiw, Ciren? Mae hi'n braf. Da iawn ti. Y weithgaredd nesaf ydy Can y Tywydd, lle da ni'n cadarnhau'r gystrawen maen nhw wedi ddysgu'n gynharach a'r patrwm mae hun. Mi da ni yn dibynnu ar ganu a dawnsio mwyn creu hwyl ac awyrgylch braf i'r disgyblion. Fi yn gyntaf, iawn, fi yn gyntaf. Chi wedyn. 1, 2, 3. Dechrau, iawn? Mae hi'n braf yn barbed os meddan nhw. Mae hi'n braf yn barbed os meddan nhw. Mae hi'n braf yn barbed os, braf yn barbed os, braf yn barbed os meddan nhw. Mae'r broses o ddysgu yn gorfod bod yn reit gyflym, dim ond 8 wythnos sydd gynnyn nhw wedi'r cyfan. Ond mae rhywbeth anhygoel a dweud y gwir sy'n digwydd pan ydych chi'n cael plant, yr 8fed diwrnod ydy hwn heddiw gyda ni yma. Maen nhw yma ers wythnos dwytha. Dwi byth yn peidio â synnu dweud y gwir, cymaint o plant ma'n i ddysgu mewn cynlliad o amser. A mae'n fraint a dweud y gwir ar ddiwedd yr 8 wythnos i gweld nhw yn medru cyfathrebu, yn medru dalu tir yn Gymraeg. Ac wedyn pan nhw'n dychwelyd i'r ysgolion i bod nhw wedyn yn medru integreiddio yn naturiol yn y Gymraeg yn yr ysgolion yng Ngwynedd a cael eich cynnal yn pellach wedyn gan yr ysgolion. Ac yn fanna, da ni'n dod i mewn, da ni'n cynnig ôl ofal ar ddiwedd 8 wythnos i'r ysgolion hynny wedyn i wneud siŵr bod y plant ma'n wneud cynnydd pellach. Reit a, gem y tywydd ydy hwn. Reit? Mae defnyddio gemau iaith yn bwysig iawn yn y ganolfan iaith. Mi fyddan ni defnyddio gemau mwyn creu awyrgylch chwiliog i'r disgyblion. Ac yma fe welwch chi weithgaredd lle mae'r disgyblion yn chwarae gem y tywydd. Maen nhw'n gweithio mewn parau ac yn taflu dis mwyn asgymnerthu'r hyn maen nhw wedi dysgu ym mlaenorol o ran yr hifa ac wedyn dod â geirfa'r tywydd yn ogystal i'r weithgaredd. 1. Be ydy y tywydd heddiw? Mae hi'n stormus. 4. Helo, Penanda, dim mawr tywydd heddiw. Mae hi'n boeth iawn yn Porthmadog, sbectol hael. Bobl bach, mae hi'n wyntog yn Porthmadog, mae hi'n bwrw glaw yn Canolfan a mae hi'n stormus yn Albala. Got law ac umbrel, mae hi'n o'r harleg, sgarf a het. Mae hi'n bwrw ira al dolgellau. Brr, wel, tywydd o'r heddiw. Hwfaw. Erbyn yr ail wythnos, mi rydyn ni yn cyflwyno'r pynciau eraill mwyn cadarnhau'r patryma a gwneud y dysgu'n berthnasol i'w bywydau bob dydd. Enghraifft, mae'r disgyblion yn mwynhau'r her o chwarae gemau'r rhifau. Reit, adolygu odrifau ac eilrifau. Rwan ta. Ciren, beth ydy'r rhif? 4, Henry. Da iawn, pasio. Sheridan. 5, Odrydd. Da iawn ti. 3 odrydd. Da iawn. 6 Henry. Pasio. Courtney. 4, Iaith. Da iawn, pasio. 5 odrydd. 3 odrydd. Da iawn, dyblu y tro hwn. 10 Da iawn. 4 eirwydd.
Da iawn. Reit ta, ar y ddol i 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 21, 23, 25, 26, 27, 28, Reit, da iawn. Eilrifau, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 22, Beth ydy'r hif nesa, Stephen? Audrey, 1. 3. Da iawn ti. Beth ydy'r hif nesa, Mikey, Eilrif, 64? 60. Da iawn ti. Helo, Kieran ydw i. Dwi'n dysgu Gymraeg ers 6 wythnos. Dwi'n byw yn Llanberis, roedd ni'n byw yn Gogledd Iwerddon. Dwi'n 12 oed. Dwi'n mynd i ysgol Brynlefel. Mae'r plant erbyn hyn yn gallu cyflwyno hunan yn ddidraffaeth ac yn defnyddio nifer fawr o batrymau iaith ac yn ymrywio amseroedd y ferf hyd yn oed. Maen nhw'n cael tasg ar ddiwedd yr wythnos gyntaf i sgwennu amdano nhw hunan. Deud y cwbl maen nhw wedi ddysgu, a rhyw 5-6 brawddeg gawn i amser hynny ganddyn nhw. Oedden maen nhw'n cael yr un dasg wedyn ar ddiwedd y cwrs, ac mae'r cynnydd yn weledol amlwg i'r plant sy'n hunan. Wedyn mae hynny'n o'i hun yn rhoi yr hyder a'r teimlad o lwyddiant iddyn nhw. Mae'n bwysig hefyd nodi bod y plant yn gwneud y tasgau yma bron fel taen o dan amodau arholiad heb gymorth, felly mae'r cyfan yn dod ganddyn nhw. Mae ydw i, dwi'n 14 oed. Dwi'n byw yn Abersoch mewn bungalow hefo mam, dad a brawd. Rydw i'n byw yn Philippines. Mae gen i yn brawd o'r enw Scar. Dwi'n hoffi chwarae volleyball a gwrando'r gerddoriaeth. Mae gen i llawer ffrindiau yn yr ysgol ar y ganolfan Iaith. Dwi'n mynd yr ysgol Porthmadog a dwi ddim yn hoffi mathemateg a hanes. Dwi'n hoffi celf a technoleg gwybodaeth a ddydd Sadwrn. Mi es i Brilleli hefo mam a dad a brawd. Siopais yn Asda. Prynais i trousers newid a chachen, siocled. Elfen bwysig yn y ganolfan iaith yma ydy'r elfen o fwynhau dysgu Cymraeg. Mae hynny'n golygu bod ni'n defnyddio amrywiaeth eang o brofiadau technegau cyflwyno'r iaith i'r plant. Reit, da chi'n cofio ni siarad rwan yn y wers hanes. Beth ydy hwn? Wythnos. Reit, disgrifio fo, Ania, beth ydy o? Dan y pren. Darn o bren, efo be sy'n arno fo? WN. WN, yn deud be? Wythnos. So beth oedd hwn? Dan o pren efo gynnych. Naci, beth ydy hwn? Llunyn, ia. Pwy oedd yn cael hwn? Pwy oedd yn gwisgo hwn? Y plant. Y plant, pam? Achos maen nhw siarad Cymraeg. Achos maen nhw'n siarad Cymraeg yn lle? Yn yr ysgol? Yn yr ysgol. Yn yr ysgol. A pam doedden nhw ddim yn cael siarad Cymraeg yn yr ysgol? Beth oedd? Achos mae arolygwyr
ddim yn deall Cymraeg. Reit. A plant ddim yn deall Saesneg. Saesneg, ia. A mae nhw ar olygwy'n deud mae nhw dwp achos mae ddim yn gallu siarad Saesneg. Ia, a felly maen nhw'n stopio'r Gymraeg yn yr ysgol. A beth oedd yn digwydd amser pan plant yn gwisgo hwn yn yr ysgol, Ania? Beth oedd yn digwydd wedyn am 3 o'r gloch pa amser mynd adra? Cael... Cosp? Cael cosp. Oedd yn cael cosp, plant yn cael cosp. Pa fath o gosp? Cael cancer. Cael cancer. Oedd o'n greulon iawn. Oedd. Pa ganrif oedd hwn? Bedwaredd ganrif a 15. Bedwaredd ganrif a 15. Pa ganrif da ni'n byw yn ei wan? Yfed ganrif a Ugain. Hugain, da iawn, rydyn ganrif ar hugain. So, da ni'n sôn am yr bedwaredd ganrif, diwedd bedwaredd ganrif ar 15 yng Nghymru. Ac roedd ysgol yn wahanol iawn, oedd? I heddiw. Rwan, doedd dim papur ganddyn nhw, nag oedd? Nag oedd. A'r beth oedden nhw'n ysgrifennu? A'r llechen fel hon. Beth ydi hon? Carreg nadd. Carreg nadd. Pam, Ania, roedden nhw'n defnyddio llechen i ysgrifennu? Dydy ddim papur. Doedd ganddyn nhw? Ganddyn nhw ddim papur. A beth am eu gwisg nhw? Tirion, beth oedd y merched yn wisgo? Mae merched yn wisgo ffrog a clocsiau. Ffrogs a clocsiau am eu traed, ia? Ie. Oedden nhw? A oedd ganddyn nhw pipa gwisg ysgol? Oedd ganddyn nhw gwisg ysgol fel ti? Na, oedd, na. Beth arall? Beth oedd y bechgyn yn wisgo? Trousers byr, clocsiau a Gwisgo. Gwasgod i yna ti, gwasgod i, gwisgo gwasgod hefyd. O rwan ta, beth arall oedd yn yr ysgol? Beth mae gennym ni bosteri lliwgar a... Beth oedd yma'r ysgol bedwaredd ganrif a 15 yng Nghymru? du a gwyn. Du a gwyn o popeth, ia. Mae dim carpet ar y llawr. Dim carped ar y llawr, dim Golau. dim golau trydan, ia. Dim paint. Dim paent efallai, ia. Gwahanol iawn i ysgol. A ffenestri mawr. Ffenestri mawr, uchel, ie. Ti'n iawn, ffenestri mawr uchel. Rwan, eithon ni mlaen, da chi'n cofio ni'n siarad wedyn am y person yma, am y dyn yma, oedd yn byw yn lle. Llanwch. Llanuwchlyn. Pwy oedd o, Ania? Edwards. O.M. Edwards. Beth wnaeth O.M. Edwards? Deud na i o Welsh Not. Rhaid, pam? Oedd o wedi cael? Oedd mae wedi cael Welsh Not yn ysgol. Yn yr ysgol, pan roedd o'n hogyn bach, oedd o? Be sy'n yn Llanuwchlyn? Ti di gweld hyn, yn do? Statw o O.M. Edwards a... I fab o, ia? Fab o. A i fab o, oes. Mae yna gerlun O.M. Edwards yn Llanuwchlyn i gofio am O.M. Edwards. A mae o yn y greif yn Llanwch. A mae fynwen, a ei fedd o yn Llanuwchlyn hefyd. Diolch yn fawr. Mi'n iawn mi lawer iawn o actio. Mae'r cwrs yn seiliedig ar ddeialoga ar hyn i wedi strwythuron ieithyddol. Dawch i mewn. Doctor, dwi'n marw, doctor. O, dir pam? Dwi wedi brifo fy mis. Ga gweld? Ia, Ble? fanna. Grŵp bach iawn ydy hwn. O, dear, ia, dwi'n marw, doctor. Paid poni? Okay. Paid poni. Okay. Dyma plaster i chi. Diolch. Croeso. 1, 2, 3, 4, bis, bawd, llaw, dwylo, o blaen, tiol. Mae yna gydweithio rhwng y canolfan a iaith cynradd a Nina. Ac mae yna rannu arferion da yn digwydd, wrth gwrs. Ac mae rap ar y ddodiad wedi dod o ganolfan iaith Mae'r Sinclair enghraifft. A dyfais Gwennan Ellis Jones y pennaeth yno ydy hwnnw. O blaen, tiol. Ar ben, uwchben. Mae plant yn cysylltu gair a sŵn arbennig a symudiad o bosib. A mae hynny'n ffordd dda iawn o gofio'r gair o'r patrwm hwnnw wedyn. Rhwng, trwy, dros. O dan, dros. Mae goslef llais yn atgoffa'r plant o'r gair. Mae ystym llaw wedyn yn golygu gair arall falle.
Nid rhestru geiriau yn rhywbyd i'r es ydy'r nod yma. Y nod yn y pen draw sydd gyda ni fan hyn ydy sicrhau na fydd y dysgwyr hyn yn parhau yn ddysgwyr ar hyd ei gyrfa uwchradd. Heibio, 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 heibio. So ti'n neud brechdan jam. Yn gyntaf, golchwch y dwylo. Yna agorwch y bag a tynnwch 2 dafell o bag. Wedyn agorwch y menyn a rhowch y cyllell yn y menyn a llydeinwch. Nesa agorwch y jam a gwneud yr un fath. Dwi'n hoffi jam. A mwy jam. Rwan, rhowch y bara a ben y bara. Yn olaf, torrwch y bara a mwynhau bywta y brechdan jam. Yn yr enghraifft yma o waith grŵp, da ni symud i dir mynegi barn sy'n dasg heriol ac ymestynol iawn. Da ni'n cyflwyno geirfa a ffytryma mynegi barn ac dwi'n teimlo'n gryf bod tasga fel hyn yn rhai heriol sydd hefyd yn caniatáu disgyblion ddefnyddio'r patryma mewn cyd-destynau eraill sy'n allan i furio'r dosbarth. Iawn ta, da ni'n mynd i wneud siarad mewn grŵp rwan. A beth sydd gen i yma ydy llawer o luniau. Iawn? A da ni'n mynd i siarad am y lluniau yma. A'r cwestiwn ydy, beth sy'n bwysig i chi? Rota, beth ydy hwnna? Llun o teulu. A mae gennym ni yr amgylchedd. Dweud o'ch? Yr amgylchedd. A wedyn delwedd, ystafell, a wedyn Ffrindiau, ysgol, arian, cartref, atgofion, bwyta'n iawn. Eto, bwyta'n iawn. O rwan ta, dwi eisiau siarad mewn grŵp wan am y pethau yma, ond y cwestiwn ydy, beth sy'n bwysig i chi? Beth sy'n bwysig i chi fan hyn o'r pethau yna? Steve? Mae atgofion yn bwysig i fi. Mae atgofion yn bwysig i ti, o pam? Be wyt ti'n gofio? Dwi'n cofio yn roedd yn Herefordshire. Dwi'n torri llaw a mynd i ysbyty. Reit, a ti'n cofio hwnna? Ie. Ia, mae hwnna'n bwysig yn dydi, gael cofio pethau. Hefyd, dwi'n meddwl bod atgofion yn bwysig i fi. Pam? Achos roeddwn i'n byw yn Philippines, roedd gen i ffrindiau yn yr ysgol a mae gen i lun hefo ffrindiau yn yr ysgol. So mae gen ti'r llun, so mae hwnna hefyd yn bwysig i ti. Mae'r lluniau dwi ti ddim yn byw yn y Philippines rwan. Ti'n byw yn? Abersoch. Rei, so mae'r llun yn bwysig i ti. Ydy? Ydy. Ydy. Beth arall? Ia. Dwi'n meddwl bod ffrindiau yn bwysig i fi. A ffrindiau yn bwysig i ti. Pam, Pipa? Beth ydy someone's talk to? Rhywun i siarad, ie? Rhywun i siarad. Mae nhw'n rhywun da chi'n gallu siarad. Ia, da chi'n cytuno? Ie. Da chi'n cytuno i gyd. Iawn. Beth arall? Ia. Dwi'n meddwl bod ffrindiau yn bwysig achos mae nhw'n un ai mi. Mae nhw yna i ti. Ie, mae nhw bob amser yna. Ydy hynna'n wir? Dwi'n cytuno, dwi'n meddwl bod ffrindiau yn bwysig i fi achos mae nhw helpu fi. Mae gen i llawer o ffrindiau yn y ganolfan iaith. Dwi'n meddwl bod ffrindiau yn bwysig. Meddwl bod ffrindiau yn bwysig. Ydych chi'n gyd yn cytuno? Mae ffrindiau yn bwysig. A da chi'n ffrindiau efo'ch gilydd? Yn y ganolfan iaith, ydych chi? A reit, beth arall? Ciren, wyt ti eisiau deud rhywbeth? Dwi'n meddwl bod addysg yn bwysig Reit, addysg ac ysgol. Ti'n meddwl bod addysg pam, Ciren? achos dwi eisiau gwneud yn cael gwaith. Ti eisiau cael gwaith, ie, o mae addysg yn bwysig.
Ydy? Pam, i gael gwaith da? Ie. Ia, a lle ydych chi'n mynd wedyn i'r coleg? Ie. Ydych chi gyd eisiau mynd? I prifysgol. Eisiau mynd i'r coleg a prifysgol a cael gwaith da, ia, Ciaran? Rhywbeth arall o fan hyn? Dwi'n meddwl mae'r Amgylchedd na? Hwna? Amgylchedd. Dweud eto, amgylchedd. amgylchedd yn pwysig. Reit, mae edrych ar ôl yr amgylchedd yn bwysig. Pam? Achos mae o'n helpu ni byw ar y planet. I gael byw ar y blaned yma? Ia? Bethau fel, beth ydy recycle yn Gymraeg? Chi'n cofio? Ailgylch... Chi'n cofio da ni'n dweud, mae gan ni focs allan y fan'na, does? Bocs glas, da ni'n ailgylchu beth yn y bocs glas. Beth ydy? Da ni'n ailgylchu papur yn y ganolfan iaith yn y bocs glas. Felly, da ni wedi siarad am beth? Amgylchedd? Teulu? Atgofion? Addysg? A beth arall? Bwyta'n iach? Reit. A ffrindiau. A ffrindiau, o reit. Rwan ta, o'r rheina i gyd, pa un sy'n mwyaf pwysig ta? Da chi'n cytuno fel grŵp? Teulu. Teulu. Da chi gyd yn cytuno? Ie. Ie, pawb yn cytuno. Teulu'n bwysig. Greta, be wyt ti ddweud? Dwi'n meddwl teulu yn bod yn bwysig. Achos dwi'n byw yn Bwylleli hefo mam a nain. Mae gen i teulu yn Lithuania a Bwylleli. A Bwylleli. Pwy sy'n byw yn Lithuania? Pwy ydy'r teulu yn Lithuania? Taid. Taid yn Lithuania. Dyma enghraifft o waith ysgrifenedig yn deillio o'r wers wyddoniaeth. Da ni'n dysgu'r pynciau yma yn y ganolfan, nid dysgu Cymraeg mewn gwagled da ni'n neud fan hyn, ond rhoi'r iaith mewn cyd-destun, os liciwch chi. Mae'n ddifyr gweld cyd-berthynas pynciau a'i gilydd, wneud i'r un patrwm ieithyddol sydd i'r pynciau i gyd mewn gwirionedd. Yr unig beth sy'n wahanol yn aml iawn ydy'r eirfa. Yma yn y gwersi pynciol, mae gynnon ni'r hyn da ni'n alw yn daflen felyn help. A'r hyn ydyn nhw ydy'r eirfa ar gyfer y wers a'r patryma fydden nhw i hangen mwyn ymdopi i wneud unrhyw waith ysgrifenedig ac ati wedyn yn dilyn y wers, dilyn y adroddiad a'r arbrawf enghraifft mewn gwers wyddoniaeth. A'r hyn da ni weld yn fuan iawn ydy nad ydy'r plant yn edrych arnyn nhw ar ôl rhyw amser, gan ei bod nhw wedi ymgyfarwyddo efo'r patryma. Dyma'r sgaffaldia mae'r rhaid i ni rhoi i'r plant mwyn ymdopi ar wers bynciol. Da ni hefyd yn gofyn nhw adrodd ar lafar yr hyn maen nhw wedi wneud, eto yn rhoi pwyslais ar y llafar, ond hefyd yn ei gorfodi nhw i ddefnyddio'r patrwm yn y pynciau a'i cofio nhw. A mae nifer fawr o ysgolion uwchradd y sir wedi mabwysiadu'r cynllun yma o gael y taflenni melyn yma yn ei gwersi pynciol nhw. A mae'n help i'r dysgwr wrth osglwyddo ar ddiwedd y cwrs i'r ysgol yn ôl. Hello, my name is Regan Jones. I am a student at Ysgolion with Porthmadog. I have lived in Wales for almost 2 years now, and I moved here from America, and dwi'n gorfod siarad Gymraeg. Mi es i'r ganolfan iaith yn Ionawr 2011. Roedd hi wedi symud o America i Gymru yn Medi 2010. Rwan, dwi'n gwneud tygau yn Gymraeg i Ysgolion with Porthmadog. A pryd dwi'n yn y ganolfan iaith, dwi'n wedi mwynhau y ganolfan iaith lot. Y ganolfan iaith yn helpu fi i siarad Gymraeg ac yn deall pryd pobl arall yn siarad Gymraeg efo fi. Ac rwan dwi'n gorfod wneud, dwi'n cael wneud gwaith yn Gymraeg ac yn clywed i pobl ac yn deall sut pobl yn siarad Gymraeg i fi. Pryd dwi'n yn y ganolfan iaith, dwi'n wedi dysgu gam wrth gam trwy'r deialogau a actio, rapio i helpu plant o gofio patrymau ac pryd o'n i'n siarad Cymraeg.
yn y ganolfan iaith, dwi wedi dysgu dim jyst yr iaith, ond hanes Gymru ac yn y Mabinogi o stori Branwen i pobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg mynd i'r ganolfan iaith, cos mae'n da iawn. Helo, Harry ydw i. Dwi'n byw yn Porthmadog wrth Porthmadog yn Gogledd Cymru. Roeddwn yn byw yn Doncaster yn deswydd Efrog yn mi ddes i Cymru yn 2 mlynedd yn ôl yn y Rhagfyr 2010. Yn y ganolfan iaith, dwi'n dysgu siarad Cymraeg trwy'r actio, canu, gwyddoniaeth, deiryddiaeth a mwy. A dwi'n really mwynhau ganolfan iaith a dwi'n really bwysig i mi i siarad Cymraeg efo fy ffrindiau rwan. Rwan, dwi'n mynd i'r ysgol a dwi'n halwch a dwi'n gwneud y sioia gerdd Hesbrau. Yn y sioi, dwi'n prif gymeriad i siarad Cymraeg a canu'n Cymraeg hefyd. Dwi'n meddwl mae'n really bwysig i siarad Cymraeg i'r athrawon a ffrindiau fi yn yr ysgol hefyd. Hefyd, dwi'n byw yn y gwesty a dwi'n siarad Cymraeg efo y cwsmeriad hefyd, a dwi'n really mwynhau siarad Cymraeg efo y cwsmeriad.